berselanjut tinggi jauh hati-hati. Ayah leket-leket, ayah mesin. Mbaknya harum. Gitu. Ini kan sebesin. Bisa cium? Bawa apa apa? Yuk, mari kita mainkan sama-sama berduanya. Yuk kita taruh di sini dan ditaruh sini seperti apa? Ayo kita klik dalam buntut. Hasilnya jadi warna apa ya? Ayo mesti hai. Lihat suci seperti mana? Ini seperti bagus. Ini bagus. Ini sedikit juga. Yuk, ini paling terakhir ke sini. Ngentut. Hayu ngentut ya. Coba aja kalian beli paling ngentut kayak gini. Hayu ngentut gitu. Aduh. Aduh, udah dos ya. Lucu ya. Ayo bersih tapi gitu. Selesai. Terus itu terus lagi gini. Terus udah seperti ini kuahnya dipotong. Terus pontong nasinya lama nih. Tuh potong kayak kue. Pontong apa ini? Wow, ya kue. Sekarang lagi warna hijau. Tadi kan dua, sekarang hijau. Tuh kedua. Aduh, masuk. Ayo kita lagi warna hijau ya. Gelang. Gelang. Oh iya. Sampai. Bunda seperti gelang. Tapi gelangnya keren. Tuh. Seperti ular gini capek. Gak boleh keras seperti ini. Segini sih. Sekarang terus kita dekatkan. Terus sini kan. Bisa dong sini kan. Wow, gulanya cantik. Aduh, jangan gelap. Ayo diturunkan dah. Itu tuh kita buat bunda seperti ini. Gak ada daun, ya kita gak usah pakai daun. Yuk kita bunda. 1, 2.
kesalahan. 3 ditaruh. Paling kasihan, Hayu suka dua ini dua. Tapi kalau ini gak dipakai, ini gak pakai, kasihan tuh gak punya selain. Yuk, kita ini udah lagi. Pet. Selesai. Wah, cantik imut. Ini ada di sini. Kita ini kan. Nah, sekarang kita 3 di sini. Ini keluar kecil. Wah, ini kebesaran kecil. Oh, oke. Yang satunya bagus. Satunya jangan kalau besaran. Bedanya seperti ini dong. Ya, sekarang sapunya ikan sapu ini. Ini kalau kecil segini bagus kecilnya. Selesai. Di situ kita taruh. Oh, botolnya ya mana itu lagi jatuh nih. Ya, coba kita taruh lagi ya. Aduh. Yuk. Ya, kita sini. Tada! Bagus ya. Ini kecil. Dia lumpuhan, jadi kita perlu sedikit. Ini. Oke, kita gini kan. Oh. Nah. Kok lagi agak kecil. Ayam fun ya. Imut ini sini jadi seperti laki-laki enggak, tapi itu ada ini yang pakai buat kita sama aja. Wah, 3 sudah kita lupuan ini tuh ada ini berarti lupuan ya. So cute. Oh, so cute. Ini mulut panjangnya 24 jam. Sudah kita lupuan ini tuh ada ini berarti lupuan ya. So cute. Ini mulut panjangnya 24 jam. Panjang mulutnya segede panjang ini. Terus kita buat lagi tangannya. Terus kita keratkan. Tada! Lagi dong. Seperti ini. Tada, sini gini, cantik, so cute. Sekarang kita buat kupu-kupu teman-teman. Sekarang kita buat ini ya. Ini kebanyakan. Kita enggak ini buat hidungnya, tanduknya. Tapi bukan satu kucing. Itu. Sayang, ini kan ini besar. Jadi kita ini kecil, ini besar. Seperti orang. Jangan sampah. Masih kecil. Oke. Satunya kita buat besar. Indah. Sedikit besar gini. Kalau ini kecil. Ini besar ya. Ini baru bagus. Terus hasilnya kita hitam sini. Wow, kecil. Terus kita buat tangannya. Kecil. Kita yang dulu ini ya. Terus ini kan dun. Terus kita buat dulu ini
Terus kita akan pakai ini ya. Ya. Seperti ini. Wah, kan. Di sini. Kita benar kali. Terus kita buat mata biar cantik. Lihat ke sini ya. Aduh, aku udah kayak gini. Itu datang. Tada! Cantik. Aku ngentut. Ayo ngentut. Udah, aku saja sedikit ya. Nah, lihat Hayu. Aku video, tapi jempolnya ini yang banyak 100. Tapi teman-temannya kalian tahu. PNI cantik. Terus kita berbagi. Aduh, seperti ini. Ini bagus ya, cantik. Teman-teman, sampai sini dulu ya. Jangan sampai kalau kalian mau save ini, beli toko saja. Harganya 2.000. Kalau kalian mau save ini, coba dulu. Bye.